Der Fine R.I.P. Adventskalender. Schlechte Witze, arg gequält. Er freut sich wahnsinnig. Zwee Tickets fürs Kaiserslautern-Spiel uffm Betze ergattert. Doch beim Blick in de Kalenner stellt er entsetzt fescht, dass an dem Termin sei eigeni Hochzich is. Kann ma nix mache. Also schreibt er in sei Fußball-WhatsApp-Gruppe: „Hallo Jungs, ich hab genau an meinem Hochzeitstag zwei Tickets fürs Lautern-Spiel. Wollte daher fragen, ob einer Interesse hat. Ihr kennt sie ja, Meter 70 groß, blonde Haare, saugute Frigur.“ Oh Mensch, Leute, jetzt lasst mich net so hänge. Ich fand, der war genau richtig. Ja, der war gut, der war gut. Für so Fußballprolls wie ihr. Hab gedacht, der gefällt euch bestimmt super. Vielleicht liegt's an deiner Erzählart. Ja. Meinst du? Verrat ich schon zu viel am Anfang? Ich merk erscht, dass er fertig is, wenn du mal 10 Sekunden nix mehr sagst. Und bei FCK und ergattert war eigentlich der Witz schon vorbei, weil da gibt's so viel Karten. Ja, so. Ja, stimmt, allerdings, ja. Ja, wenn sie wieder gegen FC Basler spielen. www.palzrock.de.